Hello babe song norok no hai no hai lam supio ani tinini blog on kan norok ani puilani thumbnail ani video ni thumbnail no gino norok saima kana ang tini tamo sanamna nai tong ka ang tini sanamna nai tong bazani hai ketui khaja kang kang ro khata samna ni bagai 3টা কাপ ময়দা নাখা ga ojon mote সমরিখা gangka tabok ri tongo refined oil kang tabok kaham khai o je rimani je thok tei somro mane apono riui tongmani mix khai tong kaham khai engke mix khai pe khe perfect engka jotono ojon engka kang tabok tui riui kalogoi tongo ganoro nai tong dani blog no chore wino pai thak jora gangkai angoro moida iman jaga o tui bisi kabang boya kom boya kisa karak na nango ojon mote gangka tau 20-30 minutes angomno kholop tonai gangka hai chini no ang oro tabok sugar syrup khaina nai tongo kang oro nakha ada cup chini gangkai 2 cup tui rinai ang oro gachini no kisa kole rinai hoba haike lori riboi gahai ni ulo tabok gangka ang elaichi kisa rinai engkai kisa bahai motop nai ni bagai grand final bagai engkai tabok gangka nimbu rinai kisa engkai lebu rimani gangkai je chini ni moila rok aborok joto mane uthuk jage phaiyo sakao engkai abono khibiri nai fena rok engkai lebu ni je bujli kalai mani engkai je elaichi tongmani abono ang khibiri bai kya engka tabok 30 minutes ni ule ang tabok o je ata no ruti no ang tabok ruti khainai engkai pasta piece khainai botol khaiye kahani angabono ruti khainai no rok nugui mana na ani blog no chaya oi nai tongdi pai thak jora ngangka chung nok roko obhaike sanami chaimana boi haike perfect mane sanami chaimi apono mane sanamnani chana sadro pungota haini bagai nogo no jani ja obhaike bo sanam chaimano bazani chayawoi bazani hingka gobangma din thok hamya bai khayo hingka haini bagai sini health tok hamya ngota gangka haini bagai chung nogo obhaike khaija gangkai belai no kahamta gangka tabuk gangka ang ruti khai tongo obo haike mang ruti khainai pasta ruti gangka ruti rok khaipai bekha tabung gang sakawar kisa oil rinai jera anorok nai tongdi oil mani gangka jera biya ongo kaisa ruti gangka ang tabo sakari tongo corn flour thok mani ulo gangka corn flour ri gangka to tebo jera biya ongo kaham no ongo gangka kaisa gangka joto ang ri pekya sakani saka obo haike no puila no phunuk ma hai no norok nukhona obo haike no gang tabo roll khai tongo dului tongo o je ruti je pasta tongmani obono gangkai tabuk ang tui rinai kisa kinaro chramnani bagai ga tui phulmani ula ang tabuk mono dulnai kaham khaiye gangka asak mane kaham khaiye onko liya ruti bela kotok tong thaka bela gangka ruti kisa chikon mane gangkai asak tingala khamuta gangkai tabuk gangka rai tongo khajano kinani je abono gangkai kisa rai ri toni rikha khibiya haipan abono use khainai gangka obo haike piece khaika 12টা angkha 12টা ro khajangnai kanadi nugui ma khana ro ganggang tabuk yak ba kisa press khainai obo haikhaye oro ruti pasta ya hayaka ba chatta panori mano no je rena mo chongmane but angkai pasta khaika angkai tabuk yak ba obo haike press khaimani ulang tabuk kisa ferenai ei obo haikhaye বিশেষ সিনেই বা ফেটানি ya gangkai kisa ojon mote khai dui ba 3 bar obo haike fere gangkai jong thango gangkai obo haike mang joto feri paina no rono mana no nai tongli paithak jon no ani video no chakra khai like ready te subscribe khai di je subscribe khaya tong kho ani video nai engke please subscribe khai ready gangkai ang tabuk thok tung khaba sugar syrup kari rekha gangkai tabuk ang fry khainai mane share naita khajano sheri tongang tabo thokbo bisi tungnani ya thok mane kutung gang khaja khamnai thok horbo kisa lem khatonani nango hor lem khai low flame o khai chanani nango ta gangka pulana ekdom thok kutung hangkai khajari khangka no khamai thanai haini bagai truk khai si kom khai hori boi obo haike kisa kasak obo hai ingli phainai gangkai tabuk mungkha philasa monong tabuk kari sinai
Ke thok rok kaham ke sokori ongkonai mane thok tongo bisingo thok habui tongo haini bagui thok sokona nango hingkhe jotono bo haike mungkha tabuk kari bai sinai karioi tei filasa ang ririkha hingkhe tabuk wngkha hingkhe kutung kutung no karimani khaja kutung kutung seri karimani loge loge no sugar syrup o chupongna nango hingkhe hingkhe bisingo habya obo haike tonui 5 minute rok tongnani nango sugar syrup bisingo hingkhe tabuk kari sanai sugar syrup naidi bisingo bwsa habka hingkhe obo haike mangno tonui ribai sanai ang bisi chini rok thokjakya mane kwtui rok hamjakya haini bagui chini bisi rili ang tabuk khai saka o kisa badam tei pista riwui rikha hingkhe ani tini ni blog no bahai nangjakha hingkhe ang norog bagui tei kwtal kwtal bwskango video tubui faiphinai hingkhe tini bagui orono mwthak sinai hingkhe norog bai malik phinai no kwtal blog o tini bagui aswk no wngkha.